pastoraadis käib elu. Pastoraadid on olnud ajalooliselt vaimuliku pere elu- ja tööruumid, aga nad on toiminud ka kogukonnakeskustena. Vanasti öeldi, et pastoraadis seinad on klaasist. Kõik, mis toimub pastoraadis, on nähtav ja kogukonnas arutluse all. Tartu pastoraadis on leidnud enesele tööruumid väga erinevad koostöövormid ja kristlikud vabaühendused. Siimann Haamer, kes jätkab siin oma isa Eenok Haameri algatatud tööd, on parim tänapäevase pastoraadi mõistet avama. Pastoraat siin Tartus Riia tänaval on kristlike organisatsioonide keskus. Nagu see nimigi ütleb, on siin koos erinevad tegevused, mis seonduvad kirikueluga ja tegelikult nagu kirikuelu ühiskonnagagi ju on käsikäes käinud kogu aeg, siis samamoodi need kõik erinevad ettevõtmised annavad oma panuse ühiskonnaellu tervikuna. Et pastoraadis keskne organisatsioon on siis MTÜ Tartu Teoloogia Akadeemia, kes on ühtlasi nii selle pastoraadi looja kui siis ka pastoraadi omanik. Aga lisaks siin siis tegutseb Usuteaduse Instituudi Tartu Teoloogia Akadeemia, siis on siin Pereraadio Tartu stuudio, siin toimuvad erinevad noorteettevõtmised, siis on meil siin pastoraadi piiblikool, meil on siin hingehoiukeskus ja üldse erinevateks koolitusteks pakume siin ruumi ja võimalust. Ja samuti siis ka selleks, et neid inimesi, kes meie ruume külastavad, natukene harida ka selles osas, et mis see pastoraat on, siis on siin ka selline pastoraadi ajalugu läbi sajandite käsitlev püsinäitus üles pandud. Ja loomulikult on meil siin ka kabel. Hingehoidjaid me koolitame siis Usuteaduse Instituudi ka koos. See hingehoidjate koolitamine, mis on olnud meie põhitegevusala, sai siis Usuteaduse Instituudi õppeprogrammi liidetud. Ja nüüd eriti siis viimasel, pooleteisel aastal, kui siis 2020. aasta alguses asutati Sotsiaalministeeriumi juurde ka kaplanaat, on siis hingehoiutöö ja see valdkond saanud suurt tähelepanu ka siis riigi poolt ja on ka riigi poolt erinevateks siis tegemisteks rahastust saanud, mis on siis omakorda tõstnud märgatavalt ka huvi hingehoiu õppe vastu, sest on näha, et selles valdkonnas on ka võimalik tõesti erialast tööd teha. Et me siis pakume võimalust õppida hingehoidu rakenduskõrgharidusõppes, magistriõppes ja samamoodi siis ka sellises täiendkoolituse vormis.